Geujak geuthok, thok pih batok bak mic lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe tukang seupôt ka jaga teuma teungoh. As-salatu khairum minan naum. Ilôn ka lôn kheun keu Abu Tuha nyan, keu mana pemuda? Coba anak muda jadi muadzin. Seumangat deh, nyo bukan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat. Campur. Jadi imam tarawih anak muda, hana rakaat 20 rakaat. Saf lurus delapan. Kenapa anak muda dua suaranya tinggi dan besar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ini ikut amin. Pakon makmum raya su, imum raya, makmum imum su beo, makmum muridnya. Saf lurus delapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai amin. Waladdallin. Ikut. Bila ada yang bacut, as-salatu tarawih rahimakumullah. Coba anak muda di depan. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Untuk jeuet keu buleuen tarawih, hana payah jak beuet lé di lhèe thôn lé. Ada nyoe bukan anak kecil, nyoe aneuk muda nyoe didik. Lôn mak kan keumbong, glah 2 SMP lôn jak sikula, sudah jadi bila tarawih, glah 2 SMP lôn jak sikula, ka jeuet keu muadzin uroe Jumat gampông. Kenapa dulu bisa, kenapa sekarang tak bisa? Nyoe keuh uroe nyoe lalainya orang tua dalam membentuk anaknya menjadi anak-anak yang baik. Ihi, ihi, dalam pencuri madu. Ya. Nyoe keuh lôn mohon bak tokoh-tokoh lam titik. Meunyoe na aneuk-aneuk gampông nyang hi lagak su, jeuet neupakèk neupeurunoe. Neuhu awaknyan, meunyoe na meulimong ngi, oh, na ijak beuet, glah sa ibeuet, glah dua ibeuet, glah lhèe ibeuet, neupakèk awaknyan keu bilal tarawih. Neupeugah jadwal, peu kheueh 3 malam sapo, peu kheueh 4 malam sapo. Oh, nyang ka manyang ibeuet bacut, lakèe woe, beujeuet idong imum, meunan. Jok keu adoe-adoe, jok keu generasi muda. Nyoe ka na gampông, na gampông. Geukab mic lé gobnyan lagèe masa Soeharto, ka habéh Jokowi mantong mic lé gobnyan. Ada peuleueh-peuleueh geugoe. Bongo. Ah, meunyoe meunan luwa bak. Nyang keupeuet, pajan meuyuem masa muda, 'oh watèe ka geujeuet yue muda keureuja. Nyang keupeuet, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Pajan meuyuem kaya, 'oh watèe ka gasien, ya Allah, adak meunan péng lagèe beurokon. Adak jeuet tiep-tiep haji lôn sikureubeuen. Adak meunan péng lagèe beurokon nyoe tiep dakwah teuka urusan lôn laju. Pajan watèe ka hana, 'oh watèe na kriet tugoe. Bèk guna. Keujeuet meuyuem-meuyuem watèe ka hana. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watèe lakoe ka hana lé ka meuyuem lakoe. 'Oh watèe na, peue-peue jubit rukung, lakoe bangai. Lakoe gigi. Watèe ka pisah ka hana lé ka tahe bak krah rumoh sidroe. Ya Allah. Adak meunan mantong gobnyan na keu soe bloe mi goreng. Ah, mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan sedikit nasihat ulama sufi. Putra, Rasakan matimu dalam hidupmu. Peue makna? Nyoe tanyoe ka mantong udeb, tarasa, ya Allah, lôn akan na persoalan uroe akhirat, akan tanyong umu lôn ho lôn ba, akan tanyong masa muda lôn pat lôn peuhabéh, akan tanyong harta lôn pane, ho lôn ba harta, ya Allah, lôn akan neupersoalkan uroe akhirat, ya Allah, min aina, fi aina, ila aina, dari pat lôn, bak lôn, ho lôn neujak, neutanyong uroe akhirat, ya Allah, nyoe keuh nyang neupeugah, rasakan matimu lam hidupmu, rasakan sakitmu lam sehatmu. Nyoe malam nyoe mantong sehat. Ya Allah, geulinyueng lôn akan klo. Ya Allah, mata lôn akan kabur. Ya Allah, lidah lôn akan kaku. Ya Allah, teuôt lôn akan sakét. Uroe nyoe, yoh boh sakét, lôn pakai semaksimal mungkin untuk ibadah kepadamu, ya Allah. Kemudian, rasakan masa tuhamu lam masa mudamu. Ya Allah, lôn singoh akan tuha. Meunyoe ureueng jeuet lôn hareukat, singoh lôn nikmati. Meunyoe ureueng jeuet lôn mita ileumèe, singoh lôn jalani, lôn praktek lam udép. Yang terakhir, jaga, ingat, rasakan miskinmu dalam masa kayamu. Ya Allah, uroe nyoe lôn na moto. Ya Allah, na pangkat, na jabatan. Nyoe titipan, ya Allah, akan neucok pulang. Maka yoh boh neucok pulang, lôn gunakan beugöt, ya Allah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Mak deungoe na? Yuk, poh 11 ka habéh na? Ha? Bèk. Poh padum cit? Ha, poh 3, poh 3, poh 3. Poh hana poh bak lôn. Dan pula jaroe nak sama. Ka, mak ayah yang berbahagia, wah bak lôn. Bunoe tapeugah peue Isra dan Mi'raj. Nabi Muhammad singkat cerita neuék u langèt keutujôh teumbus Sidratil Muntaha berjumpa dengan Allah. Peue neukheun lé Allah, "Wa arsaltuka linnas kaffatan basyiran wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad keu manusia nyoe untuk bri khabar gembira dengan syurga, khabar penakut dengan neraka. Anta habibi, engkau kekasihku Muhammad. Neukheun lé Allah, Muhammad, gata malam nyoe begitu dekat ngon lôn Muhammad. Peue treuk na permintaan gata Muhammad, aku kabulkan. Peue treuk na lakèe-lakèe ju Muhammad, lakèe-lakèe, lôn bi, lôn bi, lôn bi. Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Ya Allah, permintaan lôn cuma saboh, ya Allah. Sebagaimana malam nyoe, ya Allah, lôn cukôp toe ngon Droeneuh, ya Allah. Na cara, ya Allah, umat lôn pih beutoe ngon Droeneuh?" Nyan keuh Nabi tanyoe. Hôi geujak teuingat keu, padahai nyan keuh keuseumpatan lagèe mak Pak Geuchik nyan cocok. Pak Geuchik hei lé gubernur. Pak Geuchik lam sité harab tanggal pulan, jam pulan meuhadap gubernur. Rab na Pak Geuchik idéh keu gubernur, geukheun lé gubernur. Pak Geuchik, nyoe spesial keu droeneuh. Peue lakèe-lakèe. Bak adat, tanyoe manusia mementingkan hal pribadi. Ilôn Pak Gubernur sipeue kulakèe aneuk baroe. Ilôn hana kupiké lé gaséh ureueng teubi. Neubi kuku beutôi panjero saboh, nyang mungken awak ilôn saboh treuk. Hanya nyoe keu Pak Geuchik nyoe cocok lagèe mah nyoe. Itu dah mungken dah Pak Geuchik tu. Nyang keuneuk peugah peue treuk, Nabi Muhammad kon keu droe, tapi keu, ya Allah, lôn dumnoe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Pakriban cara umat lôn beutoe ngon Droeneuh, ya Allah? Muhammad, meunyoe pengen umat gata toe ngon lôn, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 wa. Nyang dudoe lakèe-lakèe kureueng tinggai limong boh wa. Oh, nan tôb bak lé. Nyang keujeuet mak, hana nabi laén nyang paleng sayang keu umat seulaén Nabi Muhammad. Jameun mak yoh ubit-ubit lôn watèe ubé-ubé awak nyoe. Lheueh azan Maghrib 15 sah sikana ureueng seulaweuet. Ureueng tuha-tuha. Sallallahu wasallama. Keunan keu bahasa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad neujak cok umat dalam jeuet neuh. Oh, jeuet beuraya tu. Seutia that-that. Ka tutong hana geuingat Nabi. Beudeungoe lôn kheun. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Tanda Nabi sayang keu geutanyoe. Watée Nabi keuneuk wafeuet mak, teubaring tuboh Nabi. Bak ulée Nabi neuduek Izrail, blah uneuen neuduek Jibril. Nabi neuklik ié mata Nabi ro meubrok-brok, meubrok-brok. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau menangis? Apakah engkau tidak mau berpisah dengan dunia? Apakah engkau masih mencintai dunia?" Bak watée nyan teuseubut lé Nabi tadi, "Jibril, ié mata lôn ro Jibril kon ié mata lôn cinta keu donya. Ié mata lôn ro Jibril kon ié mata lôn tem meupisah ngon donya. Tapi ié mata lôn ro Jibril, ié mata berpisah dengan umat. Pakri umat lôn Jibril di kutika lôn hana lé. Pakri umat lôn Jibril." Kemudian mak meutuah, Izrail juga neupeugah haba ngon Nabi, "Muhammad, lôn hadir ateueh peurintah Allah nyang jemput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tapi pakri umat lôn, pakri umat lôn?" Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu. Umat yang dahulu, nabi yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum dirimu masuk syurga." Bak watée nyan mak, Izrail geucabut roh Nabi rot ubon-ubon, dari ujong gaki geupeuék, geupeuék, geupeuék. Watée roh Nabi timang ngon pusat Nabi. Inoe hebat that. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." "Hai Muhammad, pakon sakét?" "Keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka geupinah lé Allah." Mak, Nabi Muhammad nyoe jaminan syurga. Nabi Muhammad nyoe maksum terpelihara bak dosa. Dum terjaga, dum jaminan syurga. Ka geupinah rasa sakét, tapi mantong geurasakan sakét sakratul. Apalagi geuta hidup peunoh deungon dosa, hidup lam lubang maksiat, jauh, jauh, jauh leubeh sakét lom. Bak watée nyan kheueh Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bék rasakan sakét nyan lé umat lôn." Dum na cinta Nabi keu geutanyoe. Dan manusia yang pertama bangkit Nabi Muhammad, neutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkét Muhammad. "Aina ummati Jibril?" Pat jinoe umat lôn? Nyang Nabi tanyong geutanyoe, peue tanda? Tanda cinta Nabi geutanyoe umat boh ka. Jinoe lôn tanyong. Bak umat nyang na lam bitéh nyoe, na cinta keu Nabi? Tiga tu. Na cinta keu Nabi? Mak, cinta keu Nabi kon cuma ka ureueng mulod. Gaséh sayang keu Nabi, keulah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe. Oh, kok jai. Kan le beuo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tinggai beuo. Mak, nyang peurintah seumayang soe, mak? Allah. Nyang peurintah puasa? Nyang peurintah boh zakeuet? Nyang peurintah jak haji? Allah. Teuma Allah na seumayang? Hana. Allah na puasa? Allah na jak haji? Allah na boh zakeuet? Hana. Allah na meuseulaweuet? Nah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Bahkan hebat Nabi Muhammad. Dum na hayeue Nabi Muhammad. Nabi Adam neupeuteubiet lé Allah lam syeuruga, desya Adam meunyeubab sababnya pajoh boh khuldi, hana geuteurimong taubat Adam ratusan tahun, beristighfar Adam ratusan tahun, hana geuteurimong taubat Adam lé Allah. Pajan geupeuamphon Nabi Adam? Setelah neumeudoa dengan nama Muhammad. Nyan, bacut lôn tanyong, soe teuoh kiban istighfar Nabi Adam? Kiban ni? Jeuet ni? Ha, jeuet. Pun ada berdua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi. Bèk lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi. Cureh bèk tacureh, sakét haté ini. Soe keuh lagu nyan, Mak? Istighfar Nabi Adam kiban? Nembong. Istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana." Balas. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu istighfar Nabi Adam. Ratusan tahun Adam beristighfar, tapi hana geupeuamphon oleh Allah. Pajan geupeuamphon? Oh lheueh neumeudoa dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn deungon hak Muhammad. Tanyong lé Allah, Adam, bak katuri Muhammad gohlom neupeujeuet. Geuseuôt Nabi Adam, "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Meunyoe Muhammad nyan hana mulia, han mungken bergandengan ngon nama droe, ya Allah. Tasaddaqta Adam. Benar engkau Adam, geupeuamphon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Nah, hayeue? Nah, hayeue? Meuseu malam nyoe pih na peunonton, lôn pakat meuseulaweuet dua mangat detik. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Mak, bèk beuoh-beuoh jaweueb. Nyang lagèe teungoh beungoh, sampoe lam leurah beureuh. Lah keu lam kos, kosmos. Pasal beureuh bukan ramah. Boh ramah. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi. Lheueh nyan neucok gaboh rah pingan, rah pingan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin alihi ajma'ina. Neucok awak, neucok manok beungoh ka tapi. Dah ada pun ibu hana. Ceria di rumah tadi balik angkot. Sallallahu ala Muhammad. Dia sapoh broh beungoh. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beuoh. Bèk lé lagu. Kalau lagu galau, ya Allah. Mak-mak galau, ka tinggai suami ka 2 thôn. Sapoh broh beungoh ikeue rumoh, ya Allah, meulagu. Di mana pun ada bayanganmu, Lam lungkiek dapu ada dirimu. Peue patai? Ya Allah, Rabbi. Yang muda-muda betul lah dalam lagu. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku. Wali nyang keu-keu tak na nyang baik tu. Syah, syah. Mak, perbanyakkan solat. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Na cinta keu Nabi? Siap bersalawat? Perbanyakkan solat. Mak, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Wa bakat. Bunoe bahwa Allah neujok oleh-oleh keu Nabi Muhammad, sembahyang nak dekat dengan Allah. Meunyoe meunan mak, limong boh watèe sembahyang, jalur dekat kita dengan Allah. Limong boh watèe, limong go siuroe simalam taputoe droe dengan Allah. Limong go siuroe simalam takeutok pintoe ridha Allah. Mak, salat ibadah spesial. Allah perintahkan ibadah laén lewat malaikat Jibril, tapi salat langsung Nabi berjumpa dengan Allah. Kenapa? Hebatnya salat. Dubna hebat salat. Salat bisa menyelesaikan perkara alam. Hana ujeuen meubuleuen-buleuen. Teubiet u lapangan, salat istisqa, Allah peutreun ujeuen. Teungoh prang kafé ngon nanggroe Islam, Palestin, Israel, Yaman ngon Amerika, geutanyoe hana keukuatan, melainkan baca qunut nazilah yang terdapat lam salat. Meunyoe meunan, perkara alam saja selesai ngon salat, apalagi perkara pribadi geuta. Mak, ureueng meunyoe ka tong Allah na teunang jiwa, ureueng meunyoe tong Allah na bahagia udeb, bèk beu-o-beu-o seumbah, lagèe protokol peugah meunoe, meunyoe bak seumayang paih jai alasan. Ureueng agam peulasan bak seumayang sibok. Ureueng inong peulasan, aduh, deungon halangan. Kana ikheun-kheun lé ureueng inong baik kheun. Alasan sibok sabe. Alasan sibok di glé, bibi raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Bibi raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureueng inong peue alasan? Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé. Bibi raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bibi raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalè, ka lalè, hana lé rasa malèe. Nyan na keuleupah kok jai lagu Melayu. Cepat lam moto na beutôi. Alasan bah siat teuk. Teungoh lalè lampôh reuteuek, preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyan, boleh ya. Keuneuk peugah nan teupeu mak, demi ibadah cukup jai alasan. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, bèk beu-o seumayang na deungoe mi. Seumayang luhô peuet raka, seumayang asa peuet raka, peuet tamah peuet lah. Allah buka pintoe syeuruga lapan. Seumayang Maghrib lhèe, seumayang Isya peuet, lhèe tamah peuet. Allah tôb nuraka tu. Seumayang suboh dua rakaat, phon geupeuphon desya malam, rakaat keudua geupeuphon desya u. Uroe nyoe tapeugah lôn sambông abak protokol meunoe. Uroe nyoe tapeugah mak kafé pancô Islam, tapeugah komunis meuhanco Islam, tapi hana sadar keu nyang peureuloh Islam na di rumoh tanyoe, na sajan tanyoe, bu tapi meukawen di ramé tanyoe, pesta keubeue leumo nasi, keu tho, keu ureueng peureuloh agama, tho ureueng keubah seumbah. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadama salat. Tiang agama. Nyang seumayang peudong agama. Nyang hana seumayang peureuloh agama. Lam sité, na peue hana ureueng peureuloh agama? Na peue hana? Meuraya lom, na peue hana? Hai, Bu. Manusia. Nyoe bukan? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadi. Soe gét manusia ngon binatang? Gét manusia. Bék salah arti gét. Gét tanyoe rot diri keujadi. Kon rot diri meunyoe rot peunilaian, mantong gét manok ngon ureueng. Mak na manok di rumoh? Singoh beungoh mak cok breuh dua nyoe. Atau neukueh, neucruk likot moh neuhôi manok. Bék ilée, inoe lam titéh nyoe cara hôi manok kiban. Oh, saban bak lôn. Leubeh kira kota lé. Come here, come here. Nyan kiamat dunia hai ijak. Kacok pun laju. Ijak manok. Na akai? Soe na? Pane akai manok? Taleuek ôn keureuntong tahôi kaméng. Bék. Ijak kaméng? Padahai bék lakoe tapi ijak. Tajak u lampôh na pula bak ubi. Na makhluk Tuhan tukang kueh-kueh bak ubi sana ni. Mister Bai alias bui. Tapeudeuh Honda binéh lampôh, tacuk bui tahok-hok. Bui idong bui plueng. Bui hana akai plueng, manok kaméng hana akai tahok ijak. Ureueng na akai? Ureueng na akai? Ureueng na akai? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi kaméng ureueng. Nyang geuhôi kaméng ureueng. Nyang wék-wék keu gata ureueng kaméng. Adik. Halo. Halo, sayang. Cukôp le ureueng hana diseumbah. Ilôn teungku, jamaah lôn jak. Kadang-kadang musafir, jeuet hue meugreb bak isya meukarat-karat. Lôn kadang bak keudè-keudè ureueng. Asya. Oke, luho panyang watèe. Oke, asa panyang watèe. Maghrib. Waktunya begitu singkat. Tapi teungoh ibang meugreb, lheueh azan. Adik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakon akbar, pakon hana geuboh laén. Sampai kerja laén. Allahu Rahman, Allahu Rahman. Peue jeuet akbar? Akbar bermakna maha, na rayeuk laén keu rayeuk Allah. Jak pula SD murid, SMP pelajar, SMA siswa. Teuh kuliah pun kheun. Na geukheun mahi bateuh nyan lah. Artinya hana lé sikula, meunyo ka jeuet keu maha. Artinya meunyo ka maha besar hana rayeuk lah. Hana rayeuk meukat, rayeuk Allah. Hana rayeuk mi goreng, rayeuk Allah. Hana rayeuk bu goreng, hana rayeuk martabak, hana rayeuk bakso bakar. Hana, hana, hana. Nyang rayeuk? Tapi kejadian, azan maghrib, azan laju nyang bungkôh bu goreng, bungkôh bu goreng nyang teut tahu-tahu, tahu nyang teut, putu bambu, putu bambu. Ci kalon bak keudè maghrib. Cina peunayong poh 6 ka cok keudè. I apa Cina Aceh teungoh ya teungoh ka cumi. Na balek. Oh, na balek. Balek. Ai, dipancing di protokol, tu balik meunoe. Kita sama-sama pakai. Ya. Lheueh dia maghrib main HP non-stop, main game, main TikTok. Begitu ini bang seubah, pok rapé, pok deungon. Allah ya Karim. Hana tulôn. Bék beungéh neukeututoe gata lôn. Beuneusadari nyang bak KTP meutuléh Islam, tanggong jawab di hadapan Allah. Peugah droe Islam, tapi nyang Allah perintahkan taabaikan. Nyoe lôn mohon sigoe jaroe. Bék teungku neumaksiet keu Allah, ka seb bala geujok lé Allah, bertubi-tubi. sép nyan balak geubilang lam ibu. Ma, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Demikian negeri telah Kami hancurkan, kata Allah. Lamma zalamu, manakala mereka zalim, karena maksiat yang kita lakukan, maka Allah hantamkan kita dengan bala karena maksiat yang tapeubuet, neuhambo bala lé Allah. Nyoe lôn mohon bak mak-mak lôn. Lôn mohon bak abang-abang lôn. Bèk na beu-o seumayang, na deungoe mi? Hai teungku, nyoe kok brôk akai, brôk akai, brôk aju seumayang, seumayang aju. Hai teungku, lôn pajoh aju, mucue, mucue aju seumayang, seumayang aju. Teungku, lôn meulonte, meulonte, meulonte aju seumayang, seumayang aju. Kon bermakna jeuet meulonte seudang kon. Dang-dang adalah lonte, seumayang, seumayang aju. Man teungku na gèt lonte, hana gèt, na gèt cucu, hana gèt. Kon jak peusanteut seumayang nyan kon. Insya Allah, meunyoe seumayang geutueng lé Allah akan na hikmah seumayang ka udép. Karena janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mak oi, silop nyang berbahagia. Na penting seumayang. Dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubna Allah dekat ngon kita. Kita dekat ngon Allah sejengkal, Allah dekat ngon kita sehasta. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Peue makna? Apabila yang Allah perintahkan telah selesai kita kerjakan, Allah pun akan menyelesaikan apa yang kita ingin. Mudah-mudahan ureueng lam fikir, burôh lah ureueng teurimong seumayang. Amin. Kemudian, setelah Allah dan Muhammad menerima salat, Nabi Muhammad minta izin kepada Allah. Ya Allah, neupeuidin keu lôn, ya Allah, lôn kalon syurga. Neupeuidin keu lôn, ya Allah, lôn kalon neuraka. Mak, oh, jamaah. Umi. Mi, oh. Oh, oke. Allah, Nabi Muhammad neupeuidin lé Allah kalon perumpamaan neuraka. Nabi Muhammad meukalon lam neuraka cukôp ramé ureueng. Jareueng keudroe lé nyoe. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, pakon ramé that tameusilan ureueng inong lam neuraka?" "Muhammad," nyan bahasa nyan meunoe, "Muhammad, ureueng inong dumpeue item. Puasa Senin Kamis item, zikir item, deungoe dakwah pih ramé ureueng inong, lam neuraka pih ramé ureueng inong. Pakon? Han ék khadam, han ék taat keu peulom cinta dah bagi-bagi, apa saya dah lakoe tu." Hei, tuan, mak, ureueng chik lôn, mi, tamong syeuruga aneuk lewat ridha orang tu. Tamong syeuruga murid lewat ridha tamong syeuruga istri lewat ridha. Ah, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Yang pertama, tamong syeuruga aneuk lewat ridha orang tua. Nyoe lôn mohon bak nyang mantong meusifeuet aneuk. Meunyoe ureueng inong, yo gohlom meukawen. Meunyoe aneuk agam sampai lheueh meukawen, mantong payah mita ridha ureueng chik. Tapi meunyoe ureueng inong lheueh meukawen, ridha ka meupinah bak suami. Artinya, ka hana jeuet kalon mak. Hanjeuet jak taho sampai hanjeuet woe bak mak, meunyoe hana idin suami. Ikomen lé ureueng, agama itu gak adil. Oi, neuteurimong huköm nyan, Tuhan? Ah, meuri subut. Na sidroe ureueng inong masa Rasulullah, rumoh dua tingkat. Tingkat keudua iduek aneuk inong ngon suami jih, tingkat peurtama iduek mak sinong nyan ngon yah sinong nyan. Kheun lakoe sinong nyan bak sinong nyan, "Dek, na lôn bang. Lôn neuk jak, dek, dek, bèk ilèe dek treun-treun u yup, meunyoe abang gohlom abang woe." Beureudoh lakoe beurangkat. Leupah lakoe beurangkat, ibeudôh adoe agam i yup, jak peugah, "Kakak, na lôn, dek." Ayah brat sakét, ikheun lé kakak, hanjeuet kakak treun, karena suami kakak gohlom woe. Sampai beurita nyan trok bak Rasul lôn, "Ya Rasul, na sidroe ureueng inong gampông lam sikeue jih keu jeuheut keu, kok brok akai. Yah keu meuninggai meusaweue han." Nabi Muhammad sifatnya hana geuhuköm inong nyan baroe. Geujak tabayeue, jak tanyong. Tapi meunyoe tanyong, teupeu igoe dak teugoe. Hai, peue, peue? Oh. Kok ngeri kejadian bonsai nyan lam titik. Si Erna tu ni. Si Erna tu, aneuk Bang Sabirin. Nyan meuninggai yah, ibu kau, ha. Ipeugah intan lakoe, ni kekeh nyan lakoe, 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 kau tintong luwa. Nyak, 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 kan, kan? Nyak, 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 nyak. Tapi Nabi Muhammad hana lagèe nyan geujak Nabi bak ureueng inong nyan. Peue beutôi gata hana tawoe ateueh yah sakét sampoe meuninggai? Beutôi, ya Rasulullah. Pakon hana tawoe, ya Rasul? Ilôn hana beungéh keu ayah. Ilôn cinta keu ayah. Teuma, ya Rasulullah, kadang taát lôn ka rayeuk keu suami. Hana lôn teubiet taho, ya Rasulullah, kon beungéh keu ayah. Peucit lôn taát keu lakoe lôn. Kareuna geupeugah lakoe lôn, han geubri teubiet-teubiet rumoh meunyoe gobnyan gohlom woe. Kheun Nabi, meunyoe nyan alasan gata taát keu lakoe kareuna hana ibi idin teubiet lakoe, gata taát keu lakoe, ayah gata tamong syeuruga. Kira-kira na hayeue lakoe? Beurusan lakoe ngon ayah nyoe. Jadi, mak meutuah, ureueng inong watèe ka geutem beuet mangat tapeugah haba, bahkan banyak perempuan yang keras-keras otaknya tak menerima surah kita karena hana ibeuet. Hana até, nggak mau cinta pun dibagi-bagi. Jeuet keu lé mereka, ya. Belum, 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 belum. Hai, dong tiba agama hai. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan abang lôn malam nyoe lôn pinang. Neumita ridha ureueng syik, yoh mantong na mak, yoh mantong na yah, pintoe syeuruga teubuka lebar, mita ridha ureueng syik, mak ngon yah, bèk neulupakan ureueng nyan. Nyoe lôn jok amalan malam nyoe khusus keu ureueng agam, umum mandum. Neubuka doa mak, doa yah. Ban beungoh iteubiet mata uroe neumita ridha mak ngon yah, ilôp mata uroe neumita ridha mak ngon yah, udép droen akan bahagia, walau droen keu ureueng kaya. Kiban muphom? Beungoh mak toe inoe, yah toe inoe, jak bak mak, jak saweue mak saweue yah. Beungoh siat, seupôt siat, "Oh mak lôn idéh Meureudu, mak lôn i Calang, han mungken lôn jak, cok HP telepon." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Ikah inan kiban?" "Ilôn mak sehat, ayah kiban, na göt teungeut?" "Ayah kah kiban teungeut." Tuboh meusigoe tanah. Beungoh sigoe telepon, seupôt sigoe. Seunang até ureueng syik teubuka lebar pintoe reuseu. Nyan ci jaweueb keudroe. Ci bayangkan keudroe, "Ya Allah, na pernah lôn saweue mak siuroe dua goe? Na pernah, ya Allah, lôn telepon mak siuroe dua goe?" Meunyoe aneuk inong mungken lengket ngon mak, tapi ureueng agam nyoe bi. Nyoe bahak lôn mohon malam nyoe bak para suami, ci bang lhôh droe kacang. Droeneuh bang ureueng ka jeuet keu guru, droeneuh bang jeuet keu polisi, droeneuh bang jeuet keu teungku, droeneuh bang jeuet keu guru. Kon kareuna hayeue droe jeuet bang. Na gaji sibuleuen 4 juta, 5 juta, 7 juta, kon hayeue droeneuh. Hayeue ureueng syik. Limong boh ié nyang na bak mak hana soe keuneuk bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watèe meulahirkan. Nyang keulhèe, ié darah nyang rô meusigoe ngon lahé tanyoe. Nyang keupeuet, ié susu nyang tacok, nyang keulhèe, ié susu nyang tacok seulama 2 thôn. Nyang keupeuet, ié mata mak geurô geumeudoa keu aneuk, "Ya Allah, neubi aneuk lôn meululus ujian, neubi aneuk lôn pulan, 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 pulan." Nyang keulimong, ié reuôh nyang teubiet bak tuboh mak apoh-apoh aloh alah bak geuhiroe satok aneuk. Nyoe lôn mohon bacut bang lôn, bèk tuwoe keu ureueng chik, bèk tuwoe keu ureueng chik, bèk tuwoe keu ureueng chik, bèk jeuet keu aneuk seupah seupeuen keu ureueng manoe, ma teuh awai madeueng tan tapakong. Nyoe. Nyoe ho ibu-ibu cukak-cukak lôn, peuingat lakoe na deungoe. Ha, deungoe lôn peurunoe. Bèk gara-gara droeneuh that kamoe mak mu. Beu gara-gara droeneuh kamoe tamong syeuruga ngon mak. Deungoe lôn peurunoe. Kheun bak suami, "Ayah, na lôn." Lôn kalon ayah ka dua goe Ramadhan, hana neupakat woe lôn goe bireuen bak mak droen. Geukheun lakoe. Maka ka eu sibok ikan tôp hana piôh-piôh lam mangandong. Uroe raya na pré dua uroe alang mak dawa, pai kisah, pai dawa, pai dawa ju. Ah, hoi suami ayah, duek saya samping lôn. Ayah na pernah ayah teubayang. Pakon ayah rukok jeuet keu pegawai negeri uroe nyoe? Pakon ayah jeuet keu kepala sekolah uroe nyoe? Akan na kujak kuliah. Ék na kuliah, meunyoe hana SMA hana. Ék na SMA, meunyoe ka SMP hana. Ék na SMP, meunyoe ka SD hana. Ék na SD, meunyoe tahun lahé hana. Nyang peulahé droe mak droe. Nyang bi péng keu droe SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, kuliah 4 thon, 16 thon. Eh, ureueng tuha jih, bah. Peugah bak lakoe. Ayah, gaji lôn sibuleuen 4 juta, ayah. Beureukat peujuang ureueng tuha jih. Tak pernah mengenal lelah. Uroe teuk, ujeuen rhah. Geujak mita rezeki demi droe sukses, ayah. Nyan gaji droe, ayah. Na hak mak ngon abu neuh. Nyoe peurumoh nyang luar biasa, ingat lakoe. Leubeh-leubeh mak meugang, ayah teungoh mak meugang. Na ayah kirém péng keu mak, bak pom bacut, nak geubloe peue-peue nyang jeuet. Ikheun lé lakoe, peue kirém hana péng. Seuôt droe ayah, empat dalam kubah péng 1 juta, keu lôn 500, jak takirém keu mak droe 500. Nyoe peurumoh nyang meuakhlak. Kira-kira ilam siteh na model nyan meusaboh? Pat teungku. Nah, bi, alhamdulillah. Masya Allah, kubah kalau model, bah. Mak ureueng syik lôn berbahagia, bèk peugah akai, ladôm na model peurumoh mak meuhantu blau. Asai lakoe leubeh ijok keu mak bacut. Eh, lagèe kasus awak Aceh nyang treng ngon artis Jakarta, nyang uroe viral. Soe nan di kami awak Langsa. Teungku Rian. Nyan ditinggai laju. Nyan pui peugah lé inong jih, beu-o teuh, lakoe lôn mantong jih that ngon mak. Ya, jinoe lôn peuingat bak nyoe. Kamoe agam hana pernah putôh ngon ureueng syik hana. Orang tua nomor satu, istri nomor dua. Pius. Pius. Oh, pius. Beumakna, dua droe ureueng inong nyoe tak boleh kita belakangkan. Istri dan ibu. Ibu ureueng peulahé tanyoe. Istri awak peulahé aneuk kita. Nyang keujeuet ho beuragam, pengen udép sukses, insya Allah rezeki berkah, peumulia dua droe ureueng inong, makmu dan istri, istri. Tapi teuk na gurèe kita pun lôn katuo. Na riwayat Nabi membagikan infak harta ada empat. Nyoe surah keu ureueng syik. Yang pertama keu perang sabilillah, yang kedua keu aneuk yatim, yang keulhèe fakir miskin, yang keupeuet keu istri. Tapi geupeugah lam hadis nyan, itu meunyo salah Abu ingat, salah leubeh kureueng meunan ingat tu. Peue geupeugah inan, nyang peuet nyoe paleng afdal meuseudeukah keu peurumoh. Nyang peuteunang hati ai. Ngeri diri ngon jiwa. Nyan wok gak lakoe, nak nan deungoe meunoe. Ah, dah, dah. Eh, peue geujok, peue geujok, dah. Kan, meunan lah kira-kira. Ka jeuet ho lôn cuk bang lôn, nyoe mak bèk tuwoe keu mak tuan, na deungoe mak? Hai mak, ék neurumpok meulakoe ngon lakoe nyan hana mak tuan jih. Ék neurumpok lakoe na polisi, uroe nyoe lakoe na kapolsek, lakoe ka jeuet keu walét, ka biya keu bati. Ék neurumpok sigam nyan keu lakoe droe, meunyo hana mak tuha jih. Hana kan? Hanjeuet na meulakoe ngon lakoe nyan meunyo hana mak tuha jih. Ka nyoe lagèe nyan? Ah, maka beutôi akai. Na deungoe? Ladôm na peurumoh, na peurumoh. Di kainoe, yue di, wo, ye. Gak kamoe lakèe idin ho, teuma inan lôn ayah. Hai, kok teuingat lôn keu mak Hawa nak woe calang, ya, di teupeu lôn bisa dah. Ikheun lé peurumoh, bèk neuwoe uroe nyoe, singoh neuwoe. Hai teuingat that keu mak, hanjeuet woe lôn bisa neuwoe. Hai teuingat lôn that, "Papa, kenapa sih bandel kalian mak ngomong? Kalau papa pulang calang, itu sekali saya jemput sekolah, mama pergi kantor." Bit lagèe ni dipanggil, hai, neupiléh lôn, peue neupiléh mak neuh. Nyan ho ka ureueng agam lam sité, buktikan agam. Bèk i luwa, keudè kupi, ka tinggai i rumoh, ka biong. Peugah bak peurumoh, "Dek, nyan ka tutoe kah. Mak ureueng peulahé lôn, uroe nyoe meuninggai mak, hana mak laén. Meunyoe kah, ureueng kuturi baroesa. Uroe nyoe gantung lôn, uroe nyoe kuturi kah, mantong na inong laén nyang item lôn." Nyan baru sibak agam. Mentang-mentang peurumoh aneuk ureueng kaya. Peurumoh Civic Turbo pakai dulu. Idan-dan lagi tiep deungon kan. Dipiléh lom, dipiléh ma, takut-takut lagi. Lom piléh gata. Nyang meunyoe na agam model nyan lam cité, neupasoe lam umpang laôt neuboh. Hék that-that pergaulan ureueng chik nyan bukan? Pamatang gom si bungong bulu, sitot paba hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuék, poma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa poma ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa poma ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Hék that orang tua. Meunyoe meunan, tamong syeuruga aneuk karena ridha orang tua. Nyang keudua, tamong syeuruga murit karena ridha mak. Mana na gurèe? Na gurèe, mak? Mita ridha gurèe nyan deungoe mi. Nyoe lôn peugah bacut teungku kisah. Watèe lôn duek di dayah ceritakan bak ulôn tuan di gurèe lôn. Keupeue watèe lôn duek langsung bak aneuk Abu Qasim Tebin, Abu Sun. Tajajah. Ulôn peugah keunoe, sidroe murit nyang geudidik lé sidroe gurèe dari geulas sa sampai tujoh. Nyoe mak contoh-contoh kamoe lam dayah. Artinya cerita ureueng dayah. Artinya nyang brat meuikat gurèe ngon murit dayah. Meunyoe majelis biasa ubeuet, tapi teumohon dak majelis meuikat. Peue cerita? Sidroe murit geudidik lé wali keulaih dari geulas sa sampai geulas tujoh, hai that kitab geupeurunoe geupeurunoe dua cara. Sehingga keuneubah mahali ya pai. Artinya mata mimah dua dalam bet meuribèe-ribèe dah ulèh hai that-that. Dijawab pertanyaan selalu dengan kaedah-kaedah yang dihafal. Mak ayah. Singkat cerita, murit nyang geudidik lé gurèe nyoe ka seumeubeuet, cukôp hayeue seumeubeuet, bak saboh uroe iwoe u gampông nyang timang mak sakét, nyang bak sakét stroke namanya. Lewat lah gurèe nyang peubuet jih jameun, rot keu gampông jih. Geujép kupi bak gampông jih meunan miseue. Geutanyong bak po keudè kupi, "Hai bèk ilèe, sang lôn na murit inoe Teungku Pulan, aneuk Teungku Pulan, ibuet i Pulan." "Oh, nyoe Abu, nyoe gampông nyan, leubeh rumoh gobnyan." Geukheun lé gurèe nyan, "Ci taeu jak Teungku nyan lé." Göt, beudôh po keudè kupi jak. Trok keudè, geutanyong, "Teungku, gurèe droeneuh pat keudè kupi lôn?" "Peue jaweueb?" Neupeugah bak gurèe lôn han jeuet lôn teubiet. Mak lôn beutôi sakét. Beutôi-beutôi han jeuet kubat. Emang sakét han jeuet kubat. Meusiah han jeuet kubat. Peugah nyan bak gurèe lôn han jeuet lôn teubiet. Bit-bit han jeuet lôn teubiet. Plueng po keudè kupi, woe lam keudè kupi. "Abu," ipeugah lé murit, "lôn han jeuet teubiet. Beutôi-beutôi mak jih sakét." Oh, geuh ada buku. Beurangkatlah gurèe nyan, beurangkat ho tujuan geujak. Singkat cerita, mak meuninggai, teungku nyan balek lam dayah seumeubeuet lam lagèe biasa. Nyang program pertanyaan bermacam-macam, pertanyaan malah geujaweueb ngon kaedah-kaedahnya. Bak uroe nyan tanyong pertanyaan lé murit, sampai geukheun meungon sapai lé kuat toh, hana geuék-ék lé balè, han jeuet geubi jawaban. Cék punya cék punya cék, khadam keu mak memang geuyue, tapi rayeuk that hak gurèe. Rayeuk hak gurèe ngon hak ureueng chik. Peujeuet teungku neupeugah meunan, ureueng chik hanya geugot kotak, nyang pasoe asoe lam kotak gurèe. Ureueng chik hanya geupeuturi apui donya, tapi gurèe geupeuturi apui akhi. Nyoe keuh nyang keujeuet mak, teukeudi aneuk neuh geuyue jak u blang lé gurèe, bèk neukheun teupeu. Ureueng geukheun, "Wah, jok beuet aneuk lôn geuyue jak u blang." Nyang keujeuet neueu aneuk neuh jak beuet lé nyoe. Keu pancuri hai tem, keu teungku beh hai tem jeuet. Malém hai tem, bangsat jeuet. Ulang dang, ulang, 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 www.com deh, bro. Pakon hana ridha gurèe. Nyan tingkat-tingkat. Biok teh, tu nyang terakhir. Tamong syurga istri lewat ridha suami. Pesan lôn mak, bèk bantah-bantah suami. Bèk bentak-bentak suami. Ikuti kata suami. Izinkan jika dia poligami. Langsung hai tem membuat. Teukeudi meusti tem nyan pih ka pandai-pandai sa pakon. Peugah beutôi urat teh. Mak, Umi, dikheun lé ureueng inong, "Teungku, apakah enggak ada jalan lain bagi kami perempuan masuk surga?" Hai, untuk nak, lôn na ilèe. Tetap harus minta ridha lah. Mak, lôn peugah saboh cerita, mak deungoe. Nyoe cerita di ujong dakwah. Karena ka poh 12. Na leumoh lah. Na piôh-piôh lom. Buklam di Simpang Mulieng, malam baroe di Alue Putéh, sapat ngon Bukon Keulieng. Nyoe malam nyoe sinoe, malam teungoh Kuang Raya, Kuang Raya. Ha, malam lusa, malam Hamèh Samalanga, malam Jumat di Meutu, malam Sabtu di Teunom, malam Minggu di Meureubo Meulaboh, malam Senin di Salom Ulamili, Ulamili. Alèh Ulaili, lé Laili, memang. Ili ujong boleh. Ka lé, boleh buka-buka. Teuh malam ya, insya Allah. Keujeuet mak ilôn lawét nyoe ka meuhihi yo. Na teupeu yo tu. Pegang. Mak kujaga that-that. Tu curhat nyoe. Dia dua dapat. Pelong duek lôn teupeu kok ya takot ikheun lé bunda yo. Teungku, meubuleuen-buleuen jak dakwah gampông gob, pakai rumoh nampak dakwah lé. Nyan. Beutôi ikheun mak mita pun dakwah laén jih nyan kong biôh insya Allah. Dan ikheun-kheun kat Tuhan. Bukan nyan iklan tadi cok ganti. Dah kau pihak tu. Di awak kamera ni bintang nyan iko. Meuteuna teuke lé TikTok paléh nyan. Nyan model pendakwah na meupeureulee. Hai kocai peureulée dah beurah meunoe ka. Nyan model pendakwah tadeungoe pih. Jih na deungoe mak jih sampai habéh deungon dakwah lôn. Nyoe nyang keujeuet nyoe keu kamera ka bilang-bilang bèk koh-koh dagoe. Geupeuék bak habéh-habéh. Nyang keujeuet serba salah deungon bèk kamera datang disombong teuntang. Oh, kamera meuramah ujong. Kalon awak TikTok, YouTuber, si koh-koh itang ula-ula. Lam ah cakap lagèe Teungku Ismail tanyoe di Selatan. Viral baroesa gobnyan ngon timbak-timbak tupèe. Kan jeuet timbak tupèe maté, tupèe bakia. Ikheun lai idéh bak lôn ikheun Teungku Ismail Tupèe. Nyan balek awak. Lagèe viral jameun gurèe Teungku Mulia. Mulyadi. Mulyadi. Sie kaméng, sie kaméng. Mulyadi. Kaméng. Sie kaméng. Nyan keuh meunan-meunan. Bukan ini. Nyan iklan kembali ke pokok masalah. Bak saboh uroe geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah." Nah, lôn aneuk lôn. "Ya Rasul, soe ureueng inong phon tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Tidak ureueng-ureueng lam titeh bukon. Aneuk lôn, ureueng inong nyang phon tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin ubena peurumoh-peurumoh Nabi adalah sidroe ureueng inong nyang tinggai binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah. Na ibarat kitab geupeugah si Muti'ah. Na nyang peugah Muti'ah. Ka. Göt ayah teurimong gaséh, geuwoe u rumoh laju Fatimah geulakèe idin bak Ali, geuba Saidina Hasan keu mahram geujak eu bagaimana sosok Muti'ah. Trok keudeh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Teuôt saja Muti'ah, "Waalaikumsalam." Soe luwa? Lôn Fatimah. Geuplueng ureueng blah buka pintoe. Geukalon bak jaroe Fatimah na aneuk agam, khueng tok pintoe lom. Geutanyong, "Pakon tok pintoe?" "Lôn lakèe meu'ah Fatimah, hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram rumoh lôn." "Ya Allah Muti'ah, aneuk lôn Hasan ka mantong ubit, adak mantong ubit nyan kon mahram lôn." Nyan. Na beda nyan. Muti'ah aneuk miet agam gob hana tamong u rumoh, geutanyoe yah-yah aneuk miet gob iwoe u rumoh. Kemudian lakèe idin singkat cerita ka na idin bak suami Muti, tamonglah Fatimah duek-duek deungon Muti'ah. Teungoh duek-duek, duek-duek, kok trép duek. Duek-duek, duek-duek, apa ka dua oleh putra, belah nyan dua oleh. Lam geuduek-duek cukôp trép geukheun lé Muti'ah. Fatimah, jeuem rot lôn. Ilôn gohlom lôn bangun. Gohlom lôn masak keu suami lôn. Taduek ju lé jeuet. Oh jeuet, Fatimah nyan preh. Keuneuk kalon peue geupeugah Muti'ah lé. Geubeudôh geujak u dapu geubangun geureupang geureupung geureupang geureupung ka masak. Geuhidang di meja makan. Geuplueng umon geujak manoe. Lé geumanoe geusolek droe geubeureuti lagak. Cukôp lagak ma. Hana lôn tu'oh peugah kiban lagak, seubab hana lôn kalon. Pokok jih kon lagak. Lheueh geumanoe nyan geuduek keumbali deungon Fati. Kira-kira na siat geuduek ka trok dua lakoe, geuplueng lam pintoe rot, jak buka pintoe rot. Nyang pertama diminta sama suami, faham? Geucok jaroe, mah, geucok. Geucok jaroe suami, geugandeng jaroe. Geugandeng, geucok jaroe. Hah? Dil merah kan dia nemu. Lé gandeng jaroe, geupeutamong lakoe dalam sampai geusumanoe lakoe. Ilôn datang. Meunyo ka seutrok kan, ha? Meunyo ka seutrok, seutrok geusumanoe, lé geusumanoe na adèe dah. Beungoh peuduek bak traih adèe lakoe bak traih. Teukeudi itu ujeuen awai leukuek ija dan leukuek lakoe. Jadi, lé, watèe ka seutrok, na yub lé peurumoh, dak na yub lé bu. Yub teubiet ya teh na uroe na. Bru itu ujeuen ija, ina ikut lakoe. Bukan nyan pernah peugah bang kau, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Ai na deungoe lé, ya. Geusumanoe lé geusumanoe sampai geubeusok bajèe, geuseugot, oh, geuboh budak meunan miseue. Geupeuduek lakoe meja makan, geuboh bu lam pingan, geucok kuah geuboh, geucok eungkot geuboh, geurak jaroe lakoe. Akhé nyan, geuduek di sampéng lakoe. Hana gak duek di sampéng Fatimah. Pakon? Taat keu lakoe, wah. Geuduek di sampéng lakoe, kadang lakoe. Lheueh lakoe pajoh bu, geutamong lam kama geucok sikrek kayèe. Suamiku tercinta, uroe nyoe dubnoe ék lôn khadam droeneuh, uroe nyoe dubnoe ék lôn masak keu droeneuh, dubnoe ék lôn peulagak droe keu droeneuh. Meunyoe keucewa deungon sikap lôn, nyoe maka nyoe leupah lôn. Kira-kira Abu, Abu, maksud lagèe nyan meurumpok peurumoh teuh, pok gok akai teumanoe ibu-ibu teuh, iurot, thèe-thèe kayue poh roh, thèe-thèe poh. Han ku, mami lagèe model nyang meurumpok nyoe. Ada hana yue beda hamba. Maka peue neukheun lé Fatimah, wajar ayah geupeugah muti'ah penghuni luar biasa khadam ka bèrèh cerita buka kunut tanyong bak muti'ah lam bitéh. Na hawa ureueng lam bitéh jeuet ka asoe syeuruga? Na pengen masuk syeuruga? Meunyoe pengen, ék neupeugöt droe lagèe muti'ah? Peusit hawa keujih nyan, eh? Syarat gobnyan ha, hasé masyurut, meuha syarat. Oh, ka ha ék bit-bit neupeubuet lhèe macam nyan. Nyan lhèe macam nyan keusimpulan muti'ah. Nyang peurtama, peulagak droe keu lakoe. Bèk peulagak droe keu gob. Nyoe asai ka jak u peukan ka mulai. Boh budak, boh jela. I rumoh lagèe ureueng tok-tok. Peulagak. Teukamoe meuwoe blang, meuwoe gantoe, teumeue peurumoh puléh hék. Nyoe kan, teumeue peurumoh hék-hék laén trok. Nyoe lagèe malam nyoe, nyoe dub nyoe lagak keu gahi ureueng nyoe. Peulagak. Singoh beungoh cit praktek, nyoe puléh hék kamoe peue han. Kira-kira lakoe geuwoe poh 2, teungoh 2 ka lagak. Nyoe kan, teukawoe tanyoe teuh peurumoh, ijih peurumoh, sideh rumoh nyoe keudua. Ingat lakoe, ya Allah, toh bak atas rumoh lôn. Ingat lakoe peuet dah jeulawah ka ék keunoe, ya Allah. Oh, kumong lagèe sangè parabola. Bagian peuet-peuet lagèe kang liat seh, ya Allah, ya Allah. Ci beulagak hi tiga. Boh budak, boh li, teukeudi ka abéh li, bungong limeng neuboh. Hak gua lakoe cok jaroe. Mah cok. Pasti geutanyong keu beureukoh hantom. Peue lé lakoe? Eh, muja. Hana ayah. Meulagak anak kau? Dompet ro, kecil aku. Eh, yang betul ke budak? Ibu dah semangat kamu orang agam nyoe mak lagèe kuku bima pakai beuti ijo. Tambah ini lah. Sibuk agam. Yang kedua, ureueng inong nyoe bicara magun. Kamoe lakoe sigoe teuh hana péng putôh habéh. Hok neumak inan lôn ayah. Ka eu lé hana péng ngon lôn bloe eungkôt. Nak meunan lima leubeh lôn bloe kuah-kuah. Tapi tan seuôt, ayah tenang. Mamak dah masak. Peukuah pucok keurundong bageue di rumah. Keu lakoe mah sakét pruet, ayah tenang, kameng bak-bak pajoh hana sakét. Nyang keulhèe ureueng inong nyoe peumanja ngon oh, bèk teuka tuha saboh-saboh. Ama cit lé keu, cit lé keu, bèk. Nyang malah nyan tuha-tuha awak ék lé teumpat. Hai, oh, nyan keunoe nyoe. Na teuingat lé modal cewek dua. Tapi meunurot geupeugah meunoe lé Pak Geuchik bak lôn, ureueng inong gampông lam titek, alhamdulillah, gurèe, mandum-mandum manja ngon lakoe. Buleuen phon meukawen rupanya. Nyang meunyoe buleuen phon meukawen, ya Allah, pajoh mula kama, hidang pakai prasmanan lom. Nyan lakoe hana wot telepon, hana pajoh bu. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Ih, ih, abang, bang. Lam barô, aduh, abang wajib je. Ada. Pokok jih adék na meujeuet nyan abang hana woe. Nyan nyang ban-ban muka. Nyang rekat-rekat duek-duek nyan soe na preh. Nyang rekat putéh duek-duek nyan soe na preh. Hai tapreh lôn, na that jak keu duek lôn preh lôn. Nyan lom meunyo pajoh bu, meunyo eungkôt buleueng beutuleueng, oh, duek bu miet lakoe. Abang beuleuheun, eungkôt buleueng leutuleueng hu. Kon hu, oh, hu. Nyan na aneuk beuleuheun, hu keumah aneuk. Bumanja, na deungoe mi? Oi. Nabi Muhammad cukup manja ngon Aisyah. Tanyoe pun demikian. Teuh lakoe keuneuk jak, barangkapeue peusan ngon bahasa nyang indah. Dan nyoe beudôh lakoe. Beutôi lakoe lakée meu'ah, beutôi bak lakoe. Hom jak, nyoe lakée meu'ah na promosi lakoe. Hom jak abang, nyoe lôn jak ulang sa. Na acara kepala desa di Lôn payah lôn beurangkat keudeh. Ladôm kheun. Lôn rot tujoh, beugak kai. Mata setho-setho tu inong boh. Beugak kai. Landok dau. Bèk na. Peusit. Nyang meunan ibu usie luar, awak pakai ayun tu. Mat dia bapak usie. Papa pergi ke mana, Pak? Ada tugas bertandang berapa hari? 10 hari. Papa, mak berjalan. Kembali ke Rita Sugiarto. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Pak, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Meunyoe nyan bahasa tajok keu lakoe dan beurangkat, ineuk jak hana deh. Itu pom plat udah dah macam mana. Kubut setelah pesan-pesan berikut ini. Ikeu lakoe, dek. Tan meurasa arti tu brat bak lôn jak. Tajamaah leuho lé luwa jeuet. Leuho tajak. Ka jamaah leuho, beurangkat hantar. Kheun lakoe tu seumayang deh. Lheueh tu seumayang, ka mak ka. Ka mak peurumoh. Kheun lagi, "Ayah, ayah, bukai cukup kamoe, nanti ka mak ureueng inong." Iya ka. Ka mak ni. Lakoe dan i, Allahu Akbar. Peurumoh likot, Allah Akbar. Lheueh seumayang suami baca doa, "Dek, abang keuneuk jak, bah abang baca doa." Jeuet dek, bah? Göt, adek keuneuk amin, bah? Göt, baca doa lakoe, ibaca dak dui lakoe meutuah nyan pih. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhassyu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana, ya Allah, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa lakoe, berakhirlah dakwah. Ilôn pih ka lôn cék-cék, hana lôn koh-koh nah, jawe. Jadi, bèk lé na nyang beudôh, keusimpulan nyang geubungkôh neupuwoe. Lam rangka peringati Isra dan Mi'raj yang pertama, benar adanya Isra dan Mi'raj, bukan lewat mimpi, tapi lewat dunia nyata, langsung Nabi berjumpa dengan Allah. Yang kedua, Nabi kalon sidroe ureueng tuha perhiasan indah nyoe keuh nyoe donya. Semakin tuha umu donya, semakin dipeulalai tanyoe ngon keindahan dunia. Tapi ingat, lam donya na nikmat nyang geujok lé Allah, tapi tuwoe keu nikmat nyan nyoe keuh nyang geupeurunoe tanyoe lé Imam Ghazali. Pajan meuyum udép watèe ka maté, pajan meuyum sehat watèe sakét, pajan meuyum kaya watèe gasien, pajan meuyum masa muda watèe ka tuha. Mak, inti Isra Mi'raj cok seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Umi, salat dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar, akan tetapi salat han geutueng lé Allah meunyo hana ilmu tentang salat. Meurunoe ileumèe tauhid nak turi Allah, ileumèe fiqah nak sah ibadah, ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala ibadah. Kemudian, tamong syurga aneuk lewat ridha orang tua, maka uroe nyoe kejar dan kejar. Yoh mantong na mak na cukup le adoe tanyoe, aduen tanyoe, nyang hana mak ayah lé geumo-mo ba-e. Maka tanyoe nyang mantong mak mantong yah, mita ridha ureueng syik nak meurumpok syurga, mita ridha gurèe nak meurumpok syurga murid, mita ridha suami nak meurumpok syurga bagi para is. Umi, leubeh kureueng 2 jeuem 15 menit. Bahasa lôn gata teupèh peurasaan, lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Dan kadang-kadang lam dakwah na lagu, na lucu, nyan lagèe ureueng pajoh bu, han teu'uet bu tok nyang hana kuah keureupuk. Ilôn pih lôn mita kuah, lôn mita keureupuk nyang dakwah beuteu'uet malam nyoe. Jadi, tameulakèe bak Allah lagèe nyang meusapat di sinoe, beumeunoe meusapat lam syurga Allah. Amin ya rabbal. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allahu sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.